Kan van zoh ṭi hlan te ah hin zeidah chim ka duh ti si ahcun tuzan lei ka van chim ding hi a luancia thla hnih lio ah khan khua pakhat ah thlacamnak tlang ah thla hnih chung deng Bawipa Pathian he hawikomhnak kan rak neih lio ah khan Bawipa nih hi Elijah hmang in fak tuk in kan Chinram boruak he siseh Kawlram boruak he Bawipa nih fak tuk in a ka cawnpiakmi kha tuzan lei thla ka van cam tikah khan chim dingah ka nunnak ah fak tuk in a rat ruangah khan atu hi van chim ka duhmi cu si. Mah ti si ahcun ka van thok lai i Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan 17 in 18 chung han zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Elijah kong hi kan hmuh khawh. La a hmasa bik ah van chim ka duhmi cu hi Elijah chan lio ah hin Ahab siangpahrang le Jezebel hi Israel ram ah siangpahrang an rak si. Israel siangpahrang vialte lakah a chia hru bik an rak si. Culawng silo Ahab siangpahrang nih Israel ram a uk lio ah hin Israel ram ah Baal prophet biaknak, Azareth Azareth prophet hna Pathian khi siasal biaknak hi Israel ram ah a tam bik lio caan, thlarau ram ah a rawh bik lio caan, thlarau ram ah zei ka ti lah a muisam a chiat bik lio caan Ahab nih Israel ram a pen lio ah hin hika zawn prophet Elijah hi Bawipa nih Israel ram ah thlarau mei tlaknak ding ca revival ṭhanghnak ding ca Bawipa nih Elijah hi a rak na thimmi si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Khah mah ti si ahcun atu na ka chim bantukin Elijah nih oh, sorry si Ahab nih Israel ram a rak pen lio ah hin Baal prophet nak a rak ker, Baal prophet biaknak a ker, siasal biaknak a ker, Azareth prophet prophet deu pawl biaknak a rak ker i Israel ram ah Pathian duh lomi thil kha khuaruahhar in rak tuah. Siasal biaknak a rak kerh tuk lio ah thlarau ram a rawh tuk lio le a muisam a rak chiat tuk lio ah hin Bawipa Pathian nih profet Elijah hi Israel ram a rawk tuk cangmi thlarau ram ah a rawk tuk cangmi revival mei putu dingah Bawipa Pathian nih hi Elijah hi a rak na thimmi si timi hi biahmaiṭi ah van chim ka duhmi si. Cutluk i thlarau ram a rawh lio ahcun Elijah nih cun zeitindah rak ti ti si ahcun Israel mi vialte cu a rak auh hna i maw ka zawn kan hmuh ka van rel ta lai. Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan 18nak a me pakulnak te khin ka van rel hmanh lai. Cucaah Ahab nih Israel mi cu bia a cah hna i profet hna cu hmunkhat ah Karmel tlang ah a pumh hna. Cun Elijah nih cun mi vialte pawngah khan a ra i zei can dah bei lengmang in bei lengmang in ruahnak pahnih he nan kal lai. Bawipa cu Pathian a si ahcun amah cu zul u, sihmanhsehlaw Baal cu Pathian a si ahcun amah cu zul fawn ko u ti. Elijah a ral ṭhat tuk ning uar tuknak cu zei si ti si ahcun cutluk cun siangpahrang a chia khami Pathian profet pawl a that cuahmah mi a chia kha tukmi Ahab siangpahrang hmai ahcun a va chuah tikah zeitin ti Israel mi vialte hmai ah cun siangpahrang hmai le Israel mi vialte hmai ah ralṭha tuk in Elijah nih zei bia dah chim ti si ahcun maw Israel mi hna nihin ni ah hin thlarau ram ah biaknak lei ah bei maw bei lengmang in kal ti hlah lung pahnih ngei in kal ti hlah Bawipa Pathian nan biak ahcun amah lawng bak hi bia u law Baal profet hi Pathian taktak a si nan ti ahcun Baal profet lawng bia ko tiah Elijah nih cun Israel mi vialte le siangpahrang vial siangpahrang Ahab cu khoika tlang ah dah a chalet hna ti si ahcun Karmel tlang ah a chalet hna. Le hika zawn ah zeidah chim ka duh ti si ahcun biakṭheng pahnih a serter hna a tawinak ka van chim lai i biakṭheng pahnih a serter hna i khuazeika biakṭheng ah dah cu Pathian thlarau mei cu a tlak ti si ahcun Elijah biakṭheng ah a tla i sihmanhsehlaw Baal profet hna i an biakṭheng ah cun van lei in Pathian thlarau mei cu a tla lo tiah kan hmuh. Le hika zawn Elijah nunnak hmangin le hika zawn ka rel cuahmah lio tlangkum lio ah kan nunnak ah Bawipa bia a rami cu atu nai a hmasa ka chim bantuk khan mu Lai miphun Chin miphun nih hin thlarau mei cu nan duh tuk nakin nan duh tuk nakin cu ka thlarau mei a tlaknak ding caah keimah nih ka duhmi biakṭheng cu a tlawm tuk ka hmu lo ee ti Bawipa nih. Khah ka nolh rih lai. Kan nunnak ah Bawipa bia rami cu zeidah si ti si ahcun Lairam, Chinram, Kawlram ah hin zumtu tampi nih thlarau mei, revival mei cu nan duh tuk nain ka duhmi biakṭheng ser cu nan duh lo ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Hi atu hin nolh lengmang ka duh cu. Nihin ni ah hin Bawipa nih thlarau mei a tlakter khawhnak hnga ding caah hin pumpak a rawk dih cangmi biakṭheng hi ser caan si i chungkhar a rawk tukmi biakṭheng kha ser caan si i Khrihfabu a rawkmi biakṭheng kha ser caan si timi hi atu ah tuzan le fak pin thazaang pek an duhmi hna si. Elijah biakṭheng ah hin van lei in Pathian mei a tlak khawhnak hnga ding caah hin a rawk cangmi Pathian biakṭheng ka dawh Elijah nih remh cu. Cu a rawk cangmi Pathian biakṭheng cu Elijah nih a remh tikah a donghnak ah Elijah nih thla a cam tikah cun van lei in zeidah rak tlak Pathian thlarau mei cu a rak tlak tikah khan Israel mi vialte nih aw Pathian lawnglawng hi pei a nungmi Pathian a si ko hi timi kha an theih i Israel ram ah Biakam Hlun chungah revival a fak bik cu Elijah chan ah hin si. Cu tikah van in thlarau mei a tlak tikah khan Israel mi vialte cu Baal profet le Azareth profet profet deu an biaknak khan Elijah nih cun minung tampi cu Pathian sinah a kirpi hna ti kan hmuh. Le hika zawn tuzan le a fak pin thazaang pek kan duhmi hna cu tlang ah hi hmang in kan nunnak ah Bawipa nih fak tuk a ka cawnpiakmi cu Lairam Chin miphun Kawlram ah zumtu nih thlarau mei hi nan duh tuk nain mu keimah nih ka duhmi cu thlarau mei a tlaknak hnga ding caah biakṭheng ser cu nan duh lo ee. Keimah nih ka duhmi cu thlarau mei tlaknak ding caah keimah ka duhmi biakṭheng cu ka hmu rih lo ee. Cucaah Pathian fadawt hna tuzan lei ah thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ni hi a rawkmi biakṭheng atu ah biakṭheng ka ti tikah minung tampi nan khuaruah har lai. Kuat khat Korin a ngan pathum ah rak zoh te, a ngan paruk zong ah nangmah le keimah Pathian biakṭheng cu kan si. Nihin ni ah nangmah le keimah sinah Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thlarau mei a phak khawhnak hnga ding caah a hmasa bik ah remh a haumi cu Thlarau biakṭheng, Thlarau inn a simi nangmah le keimah kan nun hi nihin ni hi i remh cuahmah caan si. Pumpak biakṭheng remh caan cu lawng si lo, innchungkhar ah nu le va karlak ah i dawtnak a daimi te hna, chungkhar ah mu thlacam thlacam kan hman lomi te hna, Bawipa kawlhawl kan thei lomi te hna, Bawipa duhnak he pakhatnak kan chiah lomi te hna, chungkhar ram a rawk dih cangmi zong kha nin ni hi chungkhar ram, chungkhar biakṭheng ser caan si. Cu lawng si lo Khrihfabu zong Khrihfabu zong cu thlarau mei cu Bawipa sinin thlarau mei revival a phak khawh nakhnga Khrihfabu biakṭheng zong nihin ni ser caan cu amah si maw? Cu lawng si lo miphun biakṭheng zong atu hi timhlamh cu amah si. Cu Bawipa duhmi biakṭheng kan ser tikah cun Bawipa nih thlarau mei Chin miphun, Lai miphun, Kawlram thlarau mei pek dingah ai ready tukmi cu a rauh hlan ah Bawipa nih kan pek cang hna lai ti cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah Bawipa nih ready tuk in thlarau mei pek a kan timh cang caah hin Bawipa nih a duh tukmi biakṭheng cu nihin ni ah remh caan le ser caan a si timi hi ka zawn ah thazaang pek kan duhmi hna si. Zoh hmanh. Elijah nih biakṭheng a ser, Baal profet zong nih biakṭheng an ser ve. Sihmanhsehlaw biakṭheng vialte cungah khan thlarau mei tla lo. Ka nolh rih lai hi thlarau biathli rak ka chingchiah. Biakṭheng vialte cungah Bawipa nih a thlarau mei tlakter lo. Khuazei cung lawng ah dah a tlakter ti si ahcun Pathian biakṭheng a rak rawk cangmi kha Elijah nih a remh hnu lawngah ṭha tein a remh hnu lawngah cu thlarau mei cu Elijah biakṭheng cung lawng bak ah Bawipa Pathian thlarau mei cu a tlak. Le Baal profet pawl nih zeitindah an rak ruah ve ti si ahcun biakṭheng kan ser poah ahcun van in thlarau mei tla lai ti an ruah. A si lo. Raithawinak nganpi kan tuah ahhin van in thlarau mei tla lai tiah Baal profet nih an ruah. A si lo. Cun kanmah le kanmah fahnak kan pe lai, kan pum kan pe lai, kan pum kan hrem lai, fahnak in nam in kan at lai, kan thi kan chuahter lai, fakpi in kan nun kan pek lai i cu lawng si lo raithawinak nganpi kan tuah lai, biakṭheng kan ser ah hin van in thlarau mei a tla lai an ti. A si nemmam lo. Pathian fadawt kan chimh lai. Zeitluk hmanh in mu Bawipa caah hin ai pe khomi kan si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ca nunnak tampi a pemi chera cheukhat a pemi biaknak le ai zuam tukmi kan si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian cu kan na zuamnak minung lei kap i kan na zuam poah ah hin thlarau mei a tla lai tiah ruat hlah usih. Amah duhmi biakṭheng cungah Bawipa nih tlakter a duh. Cucaah hi nihin ni ah hin minung tampi nih Laimi tampi nih Pathian rianṭuantu zong kan si men lai. Keimah hmang in thlarau mei tla seh, kanmah Khrihfabu hmang hin Lairam ah ṭhanghnak a thawk seh, kanmah thlacamnak hmang hin Bawipa nih revival hi thawk te seh, thlarau mei hi kanmah sin in phan te seh tiah a duh ciomi lawngte kan si ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah lei duhnak a si lo Bawipa nih cun amah duhnak ah khan thlarau mei cu a tlakter te ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Pathian fadawt fak pin thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ni ah hin Bawipa nih thlarau mei pek ding ah hin ready tuk a um cang nain cu thlarau mei tlak nga ding cu thlarau mei tlaknak ding hmunhma Bawipa nih atu a kawl cuahmah. Cu thlarau mei a tlakter khawhnak hnga ding caah Bawipa nih amah duhmi thlarau mei a kawl cuahmah timi hi fakpin thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah nihin ni hi cu biakṭheng remh caan si i biakṭheng timi cu nangmah le keimah kan si ko. Nihin ni kan nun a rawkmi vialte i remh caan, Bawipa thlarau mei a phak khawh nakhnga ding caah pumpak biakṭheng remh caan si i cu lawng si loin chungkhar a rawk cangmi mu chungkhar a rawk cangmi biakṭheng zong remh caan, Khrihfabu biakṭheng zong remh caan, miphun biakṭheng zong remh caan. Cu Bawipa duhning kan remh tikah cun a rauh hlan ah Bawipa nih thlarau mei van in Bawipa nih thlarau mei he a rak tlakter cang lai timi hi kan nunnak ah Pathian bia fak tuk in a rat caah tuzan le van chim ka duhmi si. Pathian fadawt nihin ni ah hin Bawipa biakṭheng a simi a rawk dih cangmi biak Bawipa biakṭheng a simi na pum nangmah na nun kha rak remh cang. A rawk tuk cangmi na chungkhar kha rak remh cang. A rawk tuk cangmi Khrihfabu kha rak remh cang usih law khuatlang in remh hna usih law a rauh hlan ah Bawipa van in maw thlarau mei revival mei hi Bawipa nih a rak tlakter tuan ko lai timi hi a hmasa bik ah thazaang pek kan duhmi hna si. Mah ti si ahcun Elijah nunnak te tlawmpal tete in ka van chim thluahmah lai i thazaang ka laknak tete mu. Siangpahrang cau a ngan pakhat a hme hlei sarihnak te ka van rel hmanh lai. A ngan hlei sarih a hme pakhatnak ah Gilead ram chungah Tisbi khua Tisbi mi Elijah nih Ahab cu a thawh i Bawipa Israel Pathian a hmaika i ka dir tawnmi a nun bangin dap siseh ruah siseh ka bia in dah ti lo ahcun hi kum hna chungah hin a um ti lai lo tiah a ti. Cun Bawipa bia cu a sinah a ra i hika hin kal law nichuahlei ah i mer tuah, cun Jordan tiva nichuahlei a ummi Kerik tiva ah khan vai thup. Tivati cu na din lai i keimah nih langak cu hika ah nangmah kha rawl pek awkah nawl ka pek cang tiah a ti. Cucaah a kal i Bawipa bia ning cun a tuah. Jordan nichuahlei i a ummi Kerik tivate ah cun a va kal i a va um. Cun langak nih zinglei ah rawl le sa, zanlei ah rawl le sa a chanh lengmang i tivati cu a ding. Cun tlawmpal hnuah khin ram chungah ruah a um ti lo caah tivati cu an reu dih. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika zawn ka hmuhmi cu Elijah hi zei bantuk chungkhar in dah chuah? A background pawl pakhat hmanh a lang lo. Fimnak thiamnak a nei maw, cawnnak a nei maw, marum ma si ma ṭhawng, a background hi pakhat hmanh ṭialmi a nei lo. A luancia a nunnak chimmi a nei lo. Sihmanhsehlaw kan hmuh khawhmi cu Bawipa hmai ah a dirmi phundang kan chim si ahcun Bawipa pawng ah a ummi ti kha kan hmuh. Pathian fadawt zohhmanh Elijah hi Israel ram ah thlarau ṭhanghnak a phurtu Israel ram ah Baal prophet vialte hrawk dihtu ah Bawipa nih a thimmi pa hi a background a cawnnak a fimnak a degree hi pakhat hmanh an chim lo. Sihmanhsehlaw a background zeihmanh chim hna hlah sehlaw ka duh tukmi cu kha zawn Bawipa pawng ah a um peng caah Bawipa hmai a dir peng caah hin Bawipa nih prophet vialte lak khuaruahhar in a hmanmi prophet si ti hi hika zawn ah kan hmuhmi cu si. Le nihin ni ah hin Elijah bantukin mi zong nih theihmi na si men lai lo. Fimnak, thiamnak, degree cawnnak zong na nei men lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian pawng ah a ummi na si ahcun Bawipa nih hin a sunparnak langhter dingah fakpi in an hman khawh ko timi hi tuzan le thazaang pek kan duhmi si. Tahchunhnak ka van chim man lai zoh hmanh. Zeitluk namte a ṭhami hmanh khi hman kan herh lio ah namte hman kan herh lio ah khin zeitluk namte va ṭha ko men seh kanmah hi a hlat tuknak a ummi namte nak cun kan pawng ah a ummi namte a hnualmi te ka dawh san a tlai deuh ko cu. Khah ka nolh rih lai. Kanmah hi a hlat tuknak ah a ummi namte a ṭha tukmi nakin kan pawng te ah ummi kan herh tuk lio caan ah kan pawng te ummi namte a hnualmi kha kan hman tawn ko. Cucu hmanrua si ko. Cu ve bantukin thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ni ah degree PhD he MTh he degree cawnnak fimnak thiamnak tampi Bible thiamsang si ve ṭung i Bawipa he a hlatpi a umnak cun cawnnak zong ngeih huaha lo nain Bawipa pawng te a ummi hi dawh Bawipa nih a thim na i a sunparnak langhter dingah Bawipa nih a hman zungzal ko cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika zawn zong kan hmuh Elijah hi a fimnak, a thiamnak, a degree zeihmanh Bible nih a chim lo nain Pathian pawng ah a ummi si caah Pathian nih a sunparnak ah hman. Pathian nih Israel ram ah thlarau revival ṭhangtu dingah a hman ko. Israel ram Baal profet vialte, siasal biaknak vialte thianhtu dingah Bawipa Pathian nih a hman ko. Bawipa nih sunparnak co seh, ka nolh rih lai. Nihin ni ah hin hawi bantukin cawnnak fimnak na nei lo kho men. Hawi bantukin Bible degree zong na nei kho lo kho men. Biachim holh rel zong na thiam lo kho men. A poi lo. Bawipa pawng um hi a biapi bik si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zohhmanh zeidah thazaang pek kan duh ti si ahcun nihin ni ah Bible thiamsang maw marum mafim mathiam tampi ang um nain cu bantuk pawl Bawipa he a hlatnak tuk ah a ummi minung nak cun Bawipa pawng te a ummi fimnak thiamnak a nei hua lomi amah Bawipa ai hruhmi Bawipa pawng a um duhmi hi Bawipa nih a hmen deuh hna timi hi ka zawn thazaang pek kan duh tukmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zoh hmanh law Eli tlangbawi pa le a fale cu Bawipa nih a zungzal ca tlangbawi ca Bawipa nih a thimmi hna an si. Minung le Pathian karah remnak sertu dingah Bawipa nih hi tlangbawi Eli tlangbawi pa le a fale pahnih ai thimmi hna an si. Sihmanhsehlaw zohhmanh, Israel ram ah cun Bawipa Pathian nih Eli tlangbawi pa le a fale chawn hna loin ngakchia te a simi ngakchiapa Samuel kha chawnh. Zei ruangah dah Eli tlangbawi pa le a fale chawn loin ngakchia Samuel cu a chawnh ti si ahcun ngakchiapa Samuel cu Pathian bakam kuang pawng te a ummi si caah khan Bawipa nih a chawnhnak cu si. Zeidah chim ka duh? Tlangbawi bak an si. Minung le Pathian karah maw a chati a nawlpiaktu an si. Biaknak lei phunghram vialte, bylaw vialte a theitu an si. Zeitindah kan na ṭhit ṭhuai lai ti a thei tukmi an si. Pathian phunglam zong a thei tukmi an si nain Bawipa nih a chawn hna lo. Zei ruang dah a chawn hna lo, a hmet hna lo ti si ahcun Bawipa hi a hlatnak tuk an um caah Bawipa nih a hman khawh lonak nak a si. Sihmanhsehlaw ngakchia Samuel cu ngakchia te a si nain zei ruang dah Bawipa nih bia a ruah i Bawipa nih Israel ram thlarau ram a rak rawh tuk lio ah dothlentu dingah thlarau ram dothlentu dingah ngakchiapa Samuel hi revival putu dingah le thlarau ram dothlentu dingah Bawipa nih a hman khawh ti si ahcun bakam kuang pawng te Bawipa pawng um caah hin Bawipa nih bia a ruah i a hman khawhnak a si. Pathian fadawt thazaang pek kan duh zoh hmanh. Degree, fimnak thiamnak ngeih, mirum milian si Bawipa Bawipa he a hlatnak tuk umnak cun fimnak thiamnak zong ngeih hua lo mi sifak te Bawipa pawng a ummi hi Bawipa hmai ah a dial lengmang mi Bawipa pawng a ummi hna hi Bawipa nih cun a thim hna i a hman duh tukmi hna an si timi hi tuzan lei caan ah fakpi in thazaang pek kan duhmi hna si. Nihin ni ah hin Pathian rianṭuannak dingah fimnak thiamnak cawnnak in qualification na neih lo zongah poi lo. Na thinlung hi Bawipa nih a herh ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thinlung hi Bawipa nih a herh ko. A rawk ciami na thinlung zong kha Bawipa sinah cun rak pu law Bawipa nih a remh khawh ko. Bawipa sinah hin zeihmanh pek ding le put ding qualification pakhat na neih lo zongah a rawk dih cangmi na nun kha rak pu law Bawipa nih cun an remh lai i a thluachuah phurtu dingah Bawipa nih an hman ko lai. Ka zoh u, nihin ni ah zu tama pa Bible sianginn santlai lo pa te kum hra kai cuahmah zongah zu ding tukmi pa maw innchungkhar thlen cachim hlah mah le mah hmanh ai thleng kho ti lomi mah le mah hmanh a lungdong cangmi pa kha Bawipa hmai ah cun zeihmanh put khawhmi ka rak nei lo nain cu a rawk dih cangmi ka thinlung le ka nunnak cu tlang ah ka rak put i Bawipa nih a sersiam dih ko. Bawipa nih cu ruangah nihin ni ah Bawipa zaangfahnak thawng nam hmai ah thawngṭha hna ka rak chim khawhnak si cu Bawipa hmai ah thil ṭha na tuah khawhmi maw qualification siseh fimnak thiamnak cawnnak na nun ah Bawipa hmanrua dingah zeihmanh na neih lo zong poi lo a rawk dih cangmi na nun kha rak pu law Bawipa pawng rak um law Bawipa nih cun an hman khawh tuk a sunparnak ca timi hi tuzan le fak pin thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co seh. Zoh hmanh. Bawipa he lam hla tuk a ummi Eli tlang Bawipa le a fale hna biaknak phunghram zong a theimi zeitindah ka hruai ning cang timi simin sikan Pathian phunglam zong a thei i mu a kum zong a upa cangmi a service zong a sau cang nain Bawipa he a hla tuk a ummi nak cun a thinlung a thiangmi Pathian phunglam zong a thei tuk lem lomi ngakchia te a si ṭung nain Pathian bakam kuang pawng ah ummi Ngakchiapa Samuel kha dawh Bawipa nih a thi men ko cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Phundang ka van chim rih si ahcun zoh hmanh. Phundang ka van chim rih si ahcun nam namte kan herh tuk lio ah namte a ṭha taktakmi thir namte sui namte zong va si ko seh. Kanmah hi a hlatnak pi ah va ummi nak cun kan pawng ah namte a cirikmi te a hnualmi te kha kan hman deuh ko. Cucaah hin Bawipa nih a sunparnak an langhter khawh nakhnga ding caah cun Bawipa pawngah ummi si tluk in a biapimi um lo. Tahchunhnak hitin ka van chim manh lai. Ka rawl ṭam tuk lio ah atu hi tluang, tluangram, tluangram sangpi chungah ka um cu mu. Le a hla tuk Hakha ah khin ngaknu dawh taktak um rawl chumh a thiam taktak mi um. Sihmanhsehlaw tluang ram ah cun ngaknu dawh zong um lo. Tahchunhnak ka van chim lai. Sihmanhsehlaw tluang ram ah cun ngaknu ai dawh lem lomi maw ai thurhnawm nawnmi kha mah tin tahchunhnak cuti si ahcun atu tluang ram kum hi ka rawl ṭam tuk cang i ngaknu ai dawh taktak mi Hakha a ummi rawl chumhmi kha maw ka caah santlai deuh lai asiloah tluang ram hin ngaknu ai dawh lo taktakmi a si nain ka pawngte ah rawl a chummi khanu rawl kha dah ka caah hin nunnak a si lai hmanrua a si hnga tuak hmanh u zeitluk hmanh in Hakha nu cu zeitluk hmanh in vai dawh seh zeitluk hmanh va thim va thiam selaw rawl chumh va thiam selaw keimah hi a hlatnak tuk um caah ka caah zei san hmanh tlai lo sihmanhsehlaw tluang ram ah cun zeitluk hmanh i dawh hlah seh ai thurhhnawmh zongah ka pawng te ah a ummi rawl a chumh caah a rawl chumh thawt lo zongah ka ei lai i ka nunnak ah thazaang cang si lai. Cu ve bantukin Pathian fadawt thazaang pek kan duhmi hna cu fimnak, thiamnak, rumnak mu mi nih ṭihzah upatmi si ko Bible degree zongah vawlei tahnak cun tling tuk nain Bawipa he hla tuk ah va ummi hna nak khin vawlei tahnak ah a tling lomi kan si zongah Bawipa pawng a ummi na si phot ahcun Bawipa nih a sunparnak ca hin an hman ko lai timi hi hika zawn a hmasa bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hi a hla tuk ah a ummi mifim mithiam marum Bible thiam sangnak nain vawlei tahnak ah a tling lomi mu vawlei tahnak a tling lomi a pawng te a ummi hi Bawipa nih a hman zungzal ko hna. Zoh hmanh Eli tlangbawi pa le a fale hi biaknak phungram zong an thei tuk, Pathian phunglam zong an thei tuk. Mu minung le Pathian karah remnak a ser lengmang mi an si nain Bawipa an thei nemmam lo. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah ngakchia Samuel nih theih? Nihin ni ah hin thazaang pek kan duh. Pastor te hna sinak, Evan te hna sinak, PhD kan MTh hi Pathian aw theihnak si lo cu. Khrihfa upa kan sinak, nu upa kan sinak hna Pathian aw theihnak si lo. Pathian aw theihnak cu a pawng ummi paoh nih cun Pathian aw an theih. Ngakchia pa Samuel le fimnak thiamnak cawnnak a nei rih lo nain Pathian pawng a um caah Bawipa aw theih ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin fimnak thiamnak milian ngan sinak suingun chawva lawng hin Pathian aw theih hi siseh vanchia tuk kan si hnga. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian aw theihnak si nemmam lo. Pathian cu a pawng a ummi paoh nih cun a aw an theih i Bawipa nih a hmen khawh ko hna timi hi fakpi in thazaang pek kan duhmi hna si. Zoh hmanh, Israel ram thlarau ram a rak rawh tuk lio ah, thlarau ram a muih tuk lio ah dohthlentu dingah revival putu dingah cun ahodah rak hman ti si ahcun ngakchiapa Samuel Bawipa pawngah a um zungzalmi ngakchia te kha Bawipa nih a rak hman ko timi hi pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cuti si ahcun Elijah zong kan kir ṭhan lai i Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan hlei sarih ah hin a hme pakhatnak in pasarih tiang khan rak rel lo. Elijah hi a background pakhat zong an ṭial lo. Zei bantuk minung si zong Bible nih a care hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bible nih fak tuk in a langhtermi cu Elijah cu Bawipa pawngah a dirmi, Bawipa pawngah a um zungzalmi si ti kan hmuh. Cu ruangah Bawipa pawngah a ummi si caah Bawipa nih Israel ram ah a rak rawk tukmi thlarau mei tlaknak ding caah khan Bawipa Pathian nih Elijah hi a rak na hman khawh ko timi hika zawn fakpi thazaang pek kan duhmi hna si. Elijah ka duh tuknak cu Bawipa bia ning a tuah. Bawipa nih khoika dah a fial ti si ahcun Kerik tiva ah vai thup law va kal law ti. Cuka zawn ah cun langak in zeitin ti langak in kan cawm lai i cu tavate ti cun na ding lai cuka zawn cun va kal ti. Zoh hmanh, Bawipa nih a fialnak hmun a kal le cangka in Bawipa nih a chiahnak hmunhma a va kal le cangka in Bawipa sunparnak a lang colh cu. Bawipa nih langak in cawm taktak cu. Bawipa nih tavate ti in a cawm i langak in a cawm taktak cu. Langak nih khan na khat ah rawl voi hnih pek cu. Nihin ni ah hin zumtu tampi cu zei ruangah dah Bawipa nih thluachuah a kan pek khawh lo ti si ahcun Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma kan um lo ruangah a si. Pathian fadawt Bawipa thluachuah, Bawipa ṭhawnnak hi khuazei hmun ah dah a rak chuah tawn ti si ahcun Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma ah khin Bawipa thluachuah le Bawipa ṭhawnnak hi a rak lang tawn. Nihin ni ah na chungkhar ah hin taksa rian na ṭuannak sipuayi lei ah siseh, na taksa ngandamnak ah siseh, thlarau kar na hlannak hin thluachuah hmuh ding tluk in na hmuh khawh lo, Pathian thluachuah na don khawh lo si ahcun na umnak, na dirhmun kha Bawipa nih a ka chiahnak si maw si lo timi kha rak i check ṭhan lengmang. Pathian thluachuah cu, Pathian ṭhawnnak cu Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma lawngah ummi si. Nihin ni ah Bawipa nih an chiahnak hmunhma na um maw? Bawipa nih an chiahnak hmunhma na um bak ahcun lei thluachuah, van thluachuah Pathian ṭhawnnak hi na nunnak ah ai langh zungzal ding si. Elijah zong Bawipa nih tivate ah va kal law Kerik tiva ah va kal law cuka zawn ah cun kan cawm lai a ti. Bawipa bia ning in Bawipa nih a chiahnak hmunhma a va phak le cangka in Bawipa nih dong lo chet lo in a cawm colh ti kan hmuhmi si. Pathian fadawt thlarau lei ah hin mu thlarau ah hin hmunhma le nawlngeihnak timi um. Cu hmunhma cun nawlngeihnak ṭhawnnak ah chuak zungzal cu. Tahchunhnak ah hmanthlak ka lai ka lak lai zoh hmanh. Evi le Adam kha Bawipa nih a chiahnak hmun ah an um chung paoh cu ṭhawnnak power timi ṭhawnnak nawlngeihnak khan hman khawh cu. Saram cung zongah i sehnak um lo, saram le minung kar zongah buainak um lo, rawhralnak zeihmanh um lo, linhninh mangṭam a um lo. Kha lio caan kha Bawipa nih a chiahnak hmunhma an rak um lio si ruangah khan kha vialte Pathian nawlngeihnak khan rak hman cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a chiah lonak hna hmunhma an um le cangka Bawipa pawng an rak ummi Bawipa pawng um kha Bawipa nih a chiahnak hna hmun siseh. Sihmanhsehlaw Bawipa pawng um ti lo Bawipa he a hlatnak ah an um le cangka Bawipa nih a chiahnak hmunhma an um lo le cangka zeidah chuak ti si ahcun zohhmanh Eden dum ah saram le saram an i seh cang. Saram le minung karah buainak um, linhinh mangṭam, rawkralnak vialte an um dih. An fapa upa bik Gai nih zong khan a naupa Abel kha thah. Mu amah Kain lila kha Pathian he si loin vahvaihnak ram ah amah pi lawng a vak vai ti a vak vai kan kan hmuh kha mu. Kha vialte kha zei ruangah dah rawhralnak chiatserhnak vialte kha Eden dum chungah a tlun ti si ahcun Bawipa nih maw Evi le Adam kha a chiahnak hmunhma an um ti lo ruangah nawlngeihnak kha an hmang kho ti lo i cu ruangah Eden dum vialte kha rawh dihnak si. Pathian fadawt Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma kan um lawngah hi ṭhawnnak Pathian ṭhawnnak he na hman khawh lai. Bawipa nih an chiahnak hmunhma na um lawngah Pathian thluachuah hi na cungah a rak phan lai timi a pahnihnak ah fakpi in thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka chim tawn lengmang mi cu Hakha ummi nan si ahcun nan theih lai. Hakha ah khin atu Sunday kan upa ka ti. Ram ram ṭhat lio ah khan PK thilthuam kha ai hruk cu mu. PK thilthuam ai hruk i PK bantukin line sung ah khan zei dah tuah fifit ke fit a tum ve nain chakhat te kan van zoh nain PK thilthuam cu ai hruk nain maw uniform cu ai hruk ve nain PK nawlngeihnak tang uknak tang um lo ruangah ahohmanh nih kan ṭih lo kan lanh ta ko. Cu ve bantuk in nihin ni a chim ka duhmi cu zei ruangah dah kan ṭih lo kan lanhtak ti si ahcun PK pawl ralkap pawl nawlngeihnak tang a um lo i nawlngeihnak pakhat hmanh a ngeih lo zia kha kan theih cu. Cu ve bantuk in nihin ni zongah si Pathian nawlngeihnak tangah Pathian uknak tang kan um lo ahcun na fanu na fapa zong zeitluk hmanh cawnpiak an thleng hlei la lo zeihmanh an rel la lo. Pastor na si ah na member kha zeitluk hmanh in cawnpiak la nangmah kha Pathian nawlngeihnak tang na um lo ahcun a lak a si. Pathian nawlngeihnak tang na um lawng hin nangmah nawl na ngai lai. Nangmah nawl kha na ngaih ve lai. Thlarau ram cu san khat san nih bo khat bo nih bu ci tiah reng in dirhmi si. Nangmah hi cu thlarau ram ah cun Pathian nawlngeihnak tang a ummi na si tikah hin na fanu na fapa nih nawl an na ngaih te lai. Pastor Evan na si ah Pathian rianṭuantu si ah na mipi nih nangmah nawl an ngaih te lai. Cu na mipi nih nawlngeihnak hmun nawlngeihnak na cungah a phak khawh nakhnga ding caah a biapi bik cu nangmah kha Bawipa nih an chiahnak hmunhma na um hau. Cu an chiahnak hmunhma cun nawlngeihnak le Pathian ṭhawnnak le thluachuahnak kha ra ti kan hmuhmi si. Tahchunhnak atu ah Kawlram ah hin tahchunhnak ka van chim lai phundang ruat hlah u law Kawlram ah hin ralkap senkhat pa te zong khi nihin meithal kan kah lai rak kan tlerh sila kan ṭih tuk lai. Zeiruang dah kan ṭih lai ti si ahcun senkhat te a si zongah ralkap nawlngeihnak tang um ca amah kan ṭhih cu a ralkap ning piin kan va ṭhih kha si. Ni ni ah hin ralkap a si lomi nih kan kah lai kan ti hna kan ṭih lai lo. Zeiruangah ralkap nawlngeihnak tang um lo ruangah ṭih ding pakhat hmanh an um lo. Zeidah chim ka duh ti si ahcun Bawipa Pathian nih Evi le Adam zong a chiahnak hmunhma an rak um lio ahcun Bawipa ṭhawnnak nawlngeihnak kha an rak hman khawh i Eden dum chungah marung le saram kar zongah i siknak um lo, saram le saram zong i sehnak um lo, linhinh mangṭam zeizong vialte um lo. Pathian pennak um, dawtnak, ngaihthiamnak, daihnak kha, lawmhnak kha Eden dum chungah rak um lio hi Bawipa nih Evi le Adam he a chiahnak hmunhma um lio si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a chiah lonak hmunhma an um hnu cun zoh hmanh, saram zong an uk kho ti hna lo, an fanu an fapa hmanh an chimhrin kho ti hna lo. Zeiruangah Bawipa nawlngeihnak pei an hman khawh ti lo cu? Zeiruangah dah Bawipa nawlngeihnak an hman khawh ti lo? Bawipa nih a chiahnak hmunhma an um lo ruangah a si. Elijah zong hi chim ka duhmi cu Bawipa nih a chiahnak hmunhma te a va um ruangah langak in Bawipa nih rawl a cawm i tivate tiin a cawm ko. Bawipa nih a chiahnak hmunhma Elijah um hlah selaw Israel ram ah kum thum ruah sual lo ding le sual ding zongah thlacamnak caan a nei ti lai lo. Van in mei auh i van in thlarau mei tlaknak ding vialte zong kha a rawkral dih lai. Sihmanhsehlaw kha vialte thil khuaruahhar a tuahnak Bawipa sunparnak a langhter khawh nakhnga ding caah cun a dot dot tein Bawipa nih a chiahnak hmunhma khan dawh rak um cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah Elijah zong Bawipa nih a chiahnak hmunhma um le cangka in Bawipa nih a bia bangin langak in rawl a cawm i tevete tiin a cawm colh timi hi ka zawn fakpin thazaang pek kan duh. Nihin ni ah taksa ram ah thlarau ram ah nan chungkhar ah thluachuah nan hmuh khawh lo nan buai tuk si ahcun thlarau ram ah nan dam lo ti si ahcun thazaang pek kan duh, ralrin pek zong kan duh. Nu le pa hna Bawipa nih a chiahnak hmunhma nang um maw? Ka dawtmi Pathian fadawt le vialte Bawipa nih a chiahnak hmunhma nang um maw? Bawipa nih a chiahnak hmunhma nang um paoh cun Bawipa sunparnak a langhtertu le maw chungkhar Khrihfabu khuatlang a damtertu nan sinak hnga Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak he nan cungah pha lai. Bawipa nih nanmah hmang in a sunparnak ai langh hrimhrim lai. Hika zawn ka duh tuk cu zohhmanh Elijah cu Bawipa Pathian nih langak in a cawm lio ah khan Bawipa zei ruangah dah va vialte lakah a thurhnawm bikmi va sathu satheng vialte a eimi langak hmang in na ka cawm tiah Elijah nih a ti nemmam lo. Pathian fadawt kan nunnak ah Bawipa bia kan hnu kum ah a rami kan chimh manh lai. Zeitindah Bawipa bia kan nunnak ah re ti si ahcun Bawipa nih kan nunnak a fak tuk chimmi cu Lairam zongah hin a ti nan duh lomi bek in nan herhmi Lai miphun nih nan herhmi thlarau tirawl hi nan duh lomi bek in kan pek te hna lai i caan zeimawzat cu Bawipa Pathian nih nan ka ngenh lai ti. Khah ka nolh rih lai. Bawipa Pathian nih kan nunnak ah a bia rai fak tuk a chimmi cu Lai miphun nih nan herhmi thlarau tirawl revival ṭhanghnak hi nan duh lomi bek in kan pek hna lai caah caan zeimawzat chung cu nan ka ngenh lai ee ti. Pathian fadawt nihin ni ah hin lenglei a simi a bek a ṭhat le ṭhat lo hi zoh hlah. A chung a ummi kha kan herhmi sama si lo, Bawipa nih a umpimi sama si lo, Thlarau nih a umpimi sama si lo ti kha zoh caan si cu. Cun naite zong khan Bawipa nih fak tung kan nunnak zeitin dah bia chim ṭhan ti si ahcun mei inn ṭhaṭha tampi cu a rauh hlan ah hin van an si lai i ai vang lomi an tam tuk lai ti. Sihmanhsehlaw mei inn chiate zeihmanh nan rel lomi hmangin Bawipa nih ceunak revival kan pek hna lai ti cu. Cuti ka ti tikah mei inn ṭhami vialte kha an vang lai lo ka ti duhnak si lo. Nihin ni ah kan ruahchan tukmi hna mifim mithiam cawnnak neimi pawl anmah pawl kan timi hmang khin Bawipa nih ṭhanghnak he a kan pek lai ti ruat lem duh hlah. A pek zong Bawipa nih cun a tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lenglei a zoh bal lo, chunglei kha dawh a zoh cu. Cu ruangah cun Bawipa nih zeitindah kan nunnak a fak tuk bia chim. Laimi cu ti nan herh tukmi thlarau tirawl kha nan duh lomi bek in kan pek hna lai i caan zeimawzat cu nan ka nganh lai ti cu Pathian fadawt nihin ni lenglei bek in zoh caan si lo chunglei thil in zoh caan si. Cu lawng si lo Bawipa nih a ti rih mei inn ṭha ṭha tampi cu van an si lai nain a elh lomi an tam tuk le te lai e ti. Sihmanhsehlaw nan duh lomi mei inn hmang in ceunak kan pek te hna lai e tiah Bawipa Pathian nih kan nunnak ah fak tuk in a bia ra cu cucu cheuh kan duhmi hna si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Elijah nih hin nangmah langak hna sathu le satheng eimi tisala Elijah a thi bak la. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a pek a cawmnak hna ti cu lunglawm tein a cohlan ko. Nihin niam Pathian fadawt zohhmanh degree a neimi fimnak thiamnak mu cawnnak a sangmi kan fuh lo caan a ra cuahmah rak thei. Nihin ni ah cawnnak thiamnak fuh si ti loin Bawipa Thiang Thlarau nih a umpimi hna kan fuh caan a ra cuahmah atu zong a tling cuahmah mi si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Mafim mathiam cawnnak a neimi degree a neimi hna fuh lo caan a ra cuahmah. A degree ah le a cawnnak si loin Pathian Thlarau nih a umpimi hna minung kha kan fuh caan nih atu hi a si cuahmah a ra chin cuahmah rih lai. A degree ah kan tlik caan khi a um a um lo caan ra cuahmah cu. Awi le Pathian Thlarau nih umpimi cawnnak a neih pek neih lo pakah Pathian Thlarau nih umpimi hna minung kha kan fuh cuahmah te lai. Tipil petu Johan kha fimnak thiamnak zeihmanh zong a nei lo. Maw tipil petu Johan ka zoh hmanh u. Elizabeth le Zechariah hna cu tlangbawi bak si. Tlangbawi fa si nain tlangbawi siangnak kai lo in Thesiram car ah dawh Thiang Thlarau he training an kai ko cu. Cawnnak fimnak thiamnak a nei lo nain Farasi mi zong an chuak ve, tipil petu Johan phungbia cawnpiaktu zong an chuak ve, tipil petu Johan zong Thesiram caan Thiang Thlarau he training an kainak in a chuak ve. Kha lio tikah khan Israel mipi nih ahodah an fuh? Farasi pawl cawnnak a neitu si ti lo kha. Bawipa nih fiannak an pe seh. Cathiam a thiam tukmi phungbia cawnpiaktu si lo. Thiang Thlarau nih a umpimi tipil petu Johan pe an fuh ko cu. Samaria le Judea khua vialte khua pawngkam vialte nih an fuhmi cu fimnak thiamnak cawnnak phungbia cawnpiaktu le Farasi mi si loin Thiang Thlarau nih a umpimi tipil petu Johan kha an fuh eh. Tipil petu Johan nih sermon ṭhaṭha zong nei lo, fimnak thiamnak maw a sermon hoi hna cu kan hmuh ko ta. Rul hna, Nan nun nan thlennak hi nan theitlai nih langhter seh. Maw theiṭha langhter ngatu nan nun nan thlennak cu nan tuahsernak in langhter ngatu tiah rul hna ti ko hna cu ta sermon ṭha ṭha zong a nei lo phungchim zong a thiammi si lo sihmanhsehlaw Bawipa Thiang Thlarau nih umpi mi si caah minung tampi an sualnak in an tlaunak in Bawipa sinah kirpi ko hna. Nihin ni zong ah zoh hmanh chanthar Pharisee pawl hi bawi mipi nih chanthar Pharisee pawl kan phenh kan fuh lo caan an phan cuahmah lai. Zohhmanh, a hlan lio Jesuh Khrih chan ah Pharisee cu rawl tal an ulh si. Cheuhra cheukhat ah pu ṭanan tiang an pe an rak fel ning ka zoh hmanh. Maw mah mah man an rak fel tuk nain mipi nih an rak fuh hna lo. Thiang Thlarau nih umpimi tipil petu Johan an rak fuh ko cu. Nihin ni hi Jesuh chan Pharisee nakin nihin chanthar Pharisee hi dawh a sual deuhmi kan si ko cu. Maw zeidah chim ka hei duh ti si ahcun Pathian fadaw degree a neimi hna fimnak thiamnak cawnnak a neimi hna minung tampi khi kan fuh lo caan phan te lai. Maw an fim pek an thiam pek Thiang Thlarau nih a umpi mi hna minung hi kan fuh caan a phan cuahmah lai. Cu hna hmang cun a tlaumi hna hi Bawipa Pathian nih amah sinah a kan kirpi te lai timi hi tuzan lei caan ah fak tuk thazaang pek kan duhmi hna si. Mah ti ka ti tikah hin cawnnak zei re ka rel lo si lo. Cawnnak a biapi bak. Cu ruangah santlai lo pa te kum kua kum hra ka cawn ve nak cu si cu. Sihmanhsehlaw cawnnak nakin zeidah Pathian thlarau nih umpi mi si kha rak biapi. Pathian thlarau nih za a za control mi, za a za hruai mi si tluk in a biapi mi um lo. Pathian thiang thlarau pawng ah a um zungzal mi, ai hawikom zungzal mi si hi maw a biapi bak mi si timi tuzan le a fak pin thazaang pek kan duhmi hna si. Elijah cu Bawipa nih a chiahnak hmun ah um bak. Cu a chiahnak hmun ah cun Bawipa nih a cawm i a ṭhawnnak a sunparnak a langhter bantukin nihin ni ah taksa thlarau chungkhar nan dam lo Khrihfabu a si ah kan zawt zam dih ah hin nu le pa hruaitu zong a check hna usih fanu fapa zong check hna usih Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma kan um maw timi hi a biapi taktak mi si timi hi ka zawn fakpin thazaang pek kan duhmi hna si. Cun atu hi Eli ka chim awi dang zong ah kan peh thluahmah te lai i Elijah nunnak ka duh deuhmi ka van chim lai i cu le cangka cun Elijah cu Bawipa Pathian nih ai thuhnak cun atu hi chuak ṭhan law te chuak ṭhan law vei sinah vai lang te Ahab siangpahrang sinah vai lang te nihin ni zong hi kan chimh hna lai. Elijah hi Elijah bantukin Bawipa nih Lairam zong ah a thuhmi an um cu. Cucu a rauh hlan ah Bawipa an lang te lai cu rak thei. Elijah hi Bawipa Pathian nih a thuh bantukin mu nihin ni ah Bawipa nih chiti a thuhmi hna mu sual fate zong a kop lomi sual hme te zong a kop lomi a fadawt le tam tuk khuate ai thuh timi hi rak thei. Le nihin ni ah Elijah cu caan saupi ai thuh hnu ah Bawipa Pathian nih Ahab sinah nai langh cang lai ti bantukin a rauh hlan ah Bawipa nih a thuhmi pawl hi an van chuak thluahmah cang lai rak zoh te man. Cu tikah thlarau ram ai dawh te lai ning zoh hmanh. Cu tikah a van chuah i zoh law Elijah Ahab sin Ahab ton a va kal tikah khan Obadiah nih a rak timi cu nangmah lawng hi Pathian profet na si lo ti. Pathian profet minung zakhat hi Ahab nih a thah khawh lonak hnga ding caah lungkua chungah minung 50 le 50 in ka thuh hna a ti. Le hika zawn ka van chim rih lai mu. Bawi zoh zoh law hika zawn ah Elijah hi Obadiah nih a rak timi cu nangmah lawng hi Pathian profet na si lo. Profet zakhat bak hi lungkua chungah sawma sawman ka thuh hna ka cawnpiak hna keimah hi Bawipa ṭihzah upat tukmi ka si ti. Sihmanhsehlaw Elijah cu Obadiah nih voi hnih voi khat voi hnih nangmah lawng profet na si lo Pathian profet na si lo mu minung zakhat minung zakhat ang um rih tiah a chimh cuahmah zongah khan Elijah nih cun Israel mi hna mu Ahab siangpahrang le Baal profet le Asherah vialte challenge a va tuah lio hna a zawm cuah lio hna khan keimah lawng hi Pathian profet a tangmi ka si tiah a va chim cu. Naite ah Bawipa nih ka nunnak ah fak tuk a ka cawnpiakmi cu zei ruangah dah Elijah hi fak tuk in ka hmen ko nain caan saupi ka rian a ṭuan khawh lo ti si ahcun caan saupi a cungah chiti thuhnak um khawh lo ti si ahcun lih a chim ruangah si ai phorhlawt caah a si. Bawipa nih thiannak kan pe seh. Zoh hmanh law, Obadiah bak nih Ahab a ton hlan ah khan nangmah lawng Pathian profet na si lo hih. Mu Pathian profet zakhat dawh kai thuh hna hi a ti cuahmah lio zongah khan Elijah nih Ahab siangpahrang hmai le Israel mi hmai khan keimah lawng hi Baal profet a tangmi keimah lawng Pathian profet a tangmi ka si midang cu an thi dih cang midang cu Bawipa nawl an ngai lo a ti cu. Cu ruangah cun Pathian rian hi saupi a ṭuan khawh lonak si. A chan a to Pathian rian a ṭuannak a chan tawi tuknak si. Nihin Laimi zongah hin minung tampi an thawngṭha bia chim kan ngaih tikah hin kan soi bia si lo ka ngaihchiat tuk ve mi cu nihin ni ah Laimi ah hin Pathian nawl ngaimi ka hmu hna lo hei te buan tuk mu. Lairam cu Pathian nawl nan ngai lo tuk nan rawk dih lai nan ciam dih lai ti te pawl khi a ngaingai cun Elijah lungput a neimi an si cu. A ngaingai ahcun Elijah lungput a neimi daw an si cu. Khikhi Laimi ah atu ah kan chimh lai. Lairam ah hin nan mit hmuh lo nan hna theih lo ah online le media in a lang lomi Pathian a daw tukmi tam tuk hi Bawipa nih ai chiah hna timi rak thei u. Sual mete zong a tuah lo, sual mete zong a kop lomi, ni 40 in voi li voi nga rawl a ul i ahohmanh nih theih lomi, a nunnak in Bawipa a dih um nak in a dawmi, online le media in a lang lomi, Pathian nih ai chiahmi minung tam tuk a um timi hi maw ka dawtmi Laimi rak thei u. Bawipa nih minung tam tuk ai chiah hna. Nihin ni ah Pathian rian ṭuantu zei ruangah dah zei ruangah dah Pathian rian hi saupi kan kal khawh lo kan cathit thuhnak ah a zawl ṭhan lengmang ti si ahcun kan i phorhlaw cu keimah bantukin Bawipa nih a hmang hna lo keimah Bawipa nih a ka hman bik hei ti mu keimah lawnglawng pei Bawipa nawl ngaimi ka si ko cu keimah lawnglawng pei a pemhmi ka si ko cu mu nihin piangthar cu kha ka chim ti lai lo Bawipa tu nih fiannak kan pe ko seh. Kha thinlung put kha rak zoh te hna. Rak zoh te. Kha thinlung put a nei sualmi kan si ahcun a rep hna usih. Kan mit hmuh lo ah hin kanmah nakin Bawipa a daw deuhmi minung hi Bawipa nih tampi ai chiah hna timi kan theih zungzal ding si. Elijah cu Bawipa nih a hman tuk ko. Chiti zong a thuh tuk ko nain zei ruangah dah Pathian rian sau a kal khawh lo ti si ahcun maw Pathian Pathian prophet an um ti theih ko mi zong kha Pathian prophet keimah lawng ka si ti peng caah a si. A si lo minung zakhat an um ko. Minung zakhat kha daw Pathian prophet a rel hna lo cu. Ni ni zong ah Laimi thawngṭha chimtu zong ah ka ngaihchia tuk. Laimi lakah Pathian nawl ngaimi ka hmu hna lo hei ti te hna. Maw zeitluk in dah ṭih nun kan chimh lai na mit hmuh lo ah hin Bawipa a daw tukmi na pi le va le fanu fapa hmanh ruat loin tlang le khe mi um lonak ah nun pek in Bawipa a daw i a ṭap a hrammi hi minung tampi an um timi hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Ha, cu tikah ka duh tukmi cu Elijah a ralṭhat ning hi zoh hmanh. Cu Baal profet vialte le Azareth profet le Ahab siangpahrang cu Karmel tlang ah a zuamcawh hna cu a timi hna cu maw Israel mi hna bei ma bei lengmang lo kal ti hlah lung pahnih nei ti hlah Bawipa Pathian nan zumh ahcun zum bak u Baal profet nan zumh ahcun zum bak u nihin ni hi biakhiak u Bawipa man nan thim lai keimah na kan thim Bawipa man nan thim lai Baal profet man nan thim lai te Pathian fadawt ni ni lungkhiah caan a si cang. Bei maw bei lengmang lo lung hnih kal caan ding si ti lo. Bawipa nai thim ahcun thim bak vawlei nai thim ahcun thim bak. Cun nihin ni ah Pathian rianṭuantu pulpit cung thawngṭha he tampi cu kan hei thei lo nain kan theihmi ni khat ah kan ngeih hin kan thawngṭha nih biakhiahnak tlang tiang Karmel tlang tiang kan thawngṭha phan lo cu. Kan holh rih lai. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu keimah pa lila in kan chan a bau tuknak cu Pathian biatak thawngṭha kan chimh hna tikah khin Pathian ma nai thim lai, vawlei ma nai thim lai tiah biakhiahnak tiang nei kho dingin thawngṭha kan chimh khawh lomi hna a poi taktak. Nihin ni ah tampi pulpit ahcun Pathian biatak nain vawlei kong chim a lar deuh cang. Pathian biatak nain zeidah chim a lar deuh cang? Naingan yi kong te hna kha pulpit cung in aupi deuh. Pulpit cung dawh Pathian biatak thlarau te nung hi a luannak pulpit tlawm tuk cang cu. Cu ruangah Elijah nih cun Israel mi vialte kha bia an khiah khawh nakhnga ding caah Karmel tlang a kaipi hna bantukin kan thawngṭha nih siseh, kan nun nih hin siseh, kan chimhmi hna minung nih hin bia khiahnak tlang tiang, bia khiah khawhnak tiang an neihnak tiang hi kan phakpi khawhnak ah Bawipa pawng a ummi le Bawipa hmai a dirmi le Bawipa hmai ai toidor ding Pathian rianṭuantu kan si ding ah a biapi taktakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ka van chim cang lai. Atu na hramthok ka chim bantuk khan. Cu tikah Elijah nih cun biakṭheng a ser ve. Cun Baal zong nih cun an ser ve. Sihmanhsehlaw aho cungah dah aho biakṭheng ah dah Pathian mei thlarau mei cu a tlak ti si ahcun Elijah biakṭheng ah a tla. Zeiruangah Elijah cu a remhmi a rawk cangmi Pathian biakṭheng kha a ser a ser tikah van in thlarau mei tla. Cun Baal profet hna nih hin biakṭheng kan ser ruangah raithawinak nganpi kan pek ruangah kan pum hi kanmah le kanmah kan i hrem ruangah hin van in mei a tla lai ti an ruah a si nemmam lo. A rawk ciami Pathian biakṭheng sernak lawngah khan Pathian thlarau mei ka tlaknak si. Nihin ni zong Bawipa nih kan nunnak ah bia fak tuk a chimmi cu Zeitin dah si ti si ahcun kan nunnak hin mu um thiam loin kan nunnak ah Bawipa nih fak tuk in a bia rami cu zeidah si ti si ahcun Lai miphun hi ee thlarau mei cu nan duh tuk ee ti. Keimah hmang in ṭhanghnak phuar te seh, kanmah hmang kanmah bu hmang in ti hi nan duh tuk thlarau mei nan duh tuk nain cu thlarau mei a tlaknak hnga ding caah biakṭheng um lo ee ka duhmi biakṭheng a tlawm tuk ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu ruangah Pathian fadawt Elijah nih cun a rawk cangmi biakṭheng a remh bantukin Pathian biakṭheng a simi nangmah le keimah hi i remh caan si. Chungkhar biakṭheng remh caan, Khrihfabu biakṭheng remh caan, culawng si khuatlang biakṭheng remh caan, rawl ulh thlacamnak in amah Bawipa mithmai kawlnak in toidornak in Pathian biakṭheng remh caan si. A rauh hlan ah Bawipa nih van in thlarau mei revival a tlakter cang lai timi hi hika zawn ah Jesuh min ka rak phuan. Ai hnawh tuk cang, Bawipa ai hnawh tuk cang. Cu ruangah thlarau mei hi tuan ah a tlak khawh nakhnga biakṭheng a simi nangmah le keimah hi rawl ulh thlacamnak, a mithmai kawlnak, toidornak in lungṭhumhnak in a remh cang hna usih timi hi fak piin thazaang.